Hi guys, welcome back to my Tina YouTube channel. To ngoluk darab longko suti dokké gídakui. Odokké silo bí gíyekubong, émpila eg ajiném rébitak, odokké eg ajiném ngo nolum léngkan biyé, odokké ngolu kapé doyé émnamkom nolum léngkan biyé. So video dém nolu end up katílang. Bye guys. So guys, supak eg adiném gaddubladung, odokké leg akiyé, eg akidém doludé amné eg akiyémkom labitung, odokké oko ido ken édémkom ngo nolum léngkanyé, nolu video dém skip mapé katílto guys. So guys, supak sompo idém né eg akidém kedung, odokké eg ajiném fry yé. So odokké oidém keletakbong, sompo idém né eg akim keletak, doppo kandung guys. So guys, supak ngolu dorubong, doppo, doppo, doppo guys, nolu dolurang ngolu sob gel doto. Dujon padal ampai doppodung. Moja. Tasty বনাইছে দেই দেখোন। একদম মজা। Silo mon ngolu ekep dopayékun, émpai ngolu ekep dottodagai. Sugam bí gíyekubo. Doppodung aipé dujon pé dotonam. So guys, supak ngolu apiném dolettobong, odokké dada bíkom léngkangkubong. Supak ngoluk baba akhirbad bidung, aiyop gídokupé. Odokké tato yayé ngolu lupasi gela akhirbad bidung, nolu akhirbad binam tatto. Odokké jakhi dokké mechang ngolukké kompali do tillíkdak, ngoluk Mising niyomé, ngoluk Mising lokké biswas ko dudak, tatto guys. Supak tillíkdubo. Supak odokké gílendungkubong. Supak ngoluk dadam duglen nikdungkubong. Cha. Bye bye. Bye bye. Bye bye. So guys, supak ngolu Lakhimpur Airport pé gídubong. Hi guys. Finally, supak ngolu Lakhimpur Lilabari Biman Koudh do pítakbong, édémkom ngo nolum léngkanyé, nolu katíl duto video dém skip mapé. Séna guys, Lilabari Biman Koudh Airport dé, kato guys, Lakhimpur so airport dé sémpidak. Wow, kangkané guys, kato. First time gíkídung ngo Lakhimpur Lilabari Airport sopé. Wow, my God. Kangkané jega sé. Gíkané kumang édémpé kangkandak, kato. Supak guys, ngoluk dada bulu gapé émna line patidubong. Odokké la arangala bulukém pin ajoné, supak bulum checking yé. Bulukém pin department lokké. Supak guys, dadap gadubong, supak dadam checking yébo. Supak guys, ngoluk dada bulu ura dok kétadungkubo, élkato guys. Bye bye dada, yap gílangku.